están hoy que pican y yo Sí, quiero señor. agradecerle a mi amigo Vincent Carmona, el doctor Nastra, que aunque la gente no lo sabe, es un villapenquero neto. De hecho, cada año él viene 2 veces al año a Jaina, básicamente Ay, no. a Villapenca. No, él es, su abuelo es de ahí, de Sí. Vietnam. Y él, ajá, Él Villapenca es y de Vietnam. Vietnam. Villapenca y Vietnam. Lo que pasa Donde es que él todos los años reparte él cientos de útiles vivió un tiempo en juguetes. Villapenca, entonces él viene a Villapenca y viene a Vietnam también Sí. a entregarle juguetes, Ay, a sí, entregarle sí, útiles me escolares a encanta. los niños. Pero él tiene muchos años en eso, no es este año. Muchos Desde años. que él empezó en las redes sociales porque sí, se crió ahí, se crió en Vietnam. El doctor, juguetes, útiles que- escolares, en pandemia vino con comida en cantidad también. El otro Hoy, siempre presente en yo Vietnam amanecí en esas hoy como zonas. con 300,000 seguidores, gracias al doctor que puso en sus redes que vayan a ver el contenido que subimos ayer a nuestro canal de YouTube sobre el ascenso del doctor Nastra. Y obviamente cuando una estrella va en ascenso, pues Claro que sí. mucha gente negativa le tira piedra. Pero es bueno que tú sepas, doctor Nastra, que tú no eres una mata de Javilla. Porque a la mata de Javilla no le tiran piedra. Eso es así. A la mata de mango que le tiran piedra. Así que tú eres un mango, un árbol frondoso, así que aguanta eso, que eso es para toda la gente que está metida en este mundo del arte y la farándula. Es precisamente lo que está pasando conmigo, que doña Rosa ha tenido que tomarse las redes para ella. Sí, para sí, sí, defenderme sí. de los ataques de Hochi a los Y jóvenes. en esta semana le vamos a tirar uno a un Y Gol. productor de televisión que no nos deja tranquilo. También Doña Rosa ya tiene lo tuyo. No voy a decir tu nombre porque tú sabes quién eres tú. Doña Rosa te tiene lo tuyo. Mira, El frente. antes de continuar, quiero agradecer a mi querido amigo Yubelis Pineda de Jaina Digital, quien fue anoche y me realizó unas fotos. Yo invité a Level y no fue, pero No, Yubelis que fue. invita Invita al Level. Ah, que Yubeli imita al Lever. Ah, bueno. Gracias, Yubeli, por las fotos. Ya ahí está enviándome. La Tito estaba loco. La foto. Yo no sé en qué celular ni en qué cámara que anda Tito, pero ya están llegando las Es fotos. ahí un ejemplo palpable del uso indebido de bebidas alcohólicas. Ya lo ahí. No, al revés. Ella Lo llamó que a una pasa amiga, una es. amiga que estaba ahí, yo no sé cómo se llama. Eran varios que estaban tirando fotos de sus No, teléfonos no. porque el mío está capacitado, o sea, está lleno. No. Y mi amor, todo el que está ahí me tira una foto, pues esas fotos llegan. Cuando viene a ver ahí yo no la he visto, porque yo no he podido ver los chats. ¿Y cómo yo le Son digo? muchos. Suerte a Dios que yo Gracias, andaba con Yubeli Evelyn. Pineda, gracias a Jaina Yo Digital. que yo andaba con Evelyn y le dije, dame entrar aquí a saludar a Elizabeth. Suerte a todos. Si yo no hubiera andado ahí, ¿cómo le justifico yo que estaba en el cumpleaños de Elizabeth, yo iba, pero me quedé esperando que Tito me dijera. ¿Un Íbamos qué? a bajar juntos y nunca me llamó y nunca me dijo nada. Yo pensé que se suspendía su cumpleaños. Y me quedé donde mi suegra ahí. Hablador, ¿no? Bueno, esta señorita que cuando tiene tiempo, y es bueno que, que la gente lo sepa, ella siempre Oh. viene. Ella siempre Los viene. compromisos de la monarquía, Sí. una persona monarca, tienen que entender que los compromisos de la monarquía son muchos y se deben a un pueblo. Tienen que entender. ¿Qué es lo que te pasa, Ángel? Vamos a presentarles a la real reina de Su majestad. nuestra belleza jainera, a su majestad con el real micrófono y la real sección que ella nos trae de Cyberavances con Nikita Ventura. Pero hay que presentarlo y que es real. Todo es real, Sí, su real. majestad. Mi amor, ni quítale ese reinado viento en popa. Los muchachos, unos sobrinos míos, tía, pues usted trabaja con Nikita. Nikita es amiga mía y ganó un concurso de belleza. Ah, mi Yo amor. pensé que el sobrino iba a traer un bizcocho con suspiro, pero veo que el bizcocho no tiene suspiro. No Es entiendo. Martín que Ya se la Martín coge ya- la otra. Adelante, Nikita. Hola, hola, muy buenos días a todos los oyentes. Es bueno agradecer que estén en sintonía con nosotros. Este programa de las primicias y las multitudes, el mejor programa de todo el entretenimiento. Señores, les traigo el Cyberavance, pero antes quiero iniciar diciendo que estoy muy orgullosa de nuestra querida Andreina Martínez, la representante Sí. de... Miss Universe Top 3. La real Miss Universo. realmente. Señores, la segunda finalista del Miss Universo desde el 2009. No teníamos una top 3, o sea, Así fue mucho de Andreina La más Martínez. elegante, la sonrisa más... Bueno, hermosa. incluso grandes personalidades de otros países gritando que le robaron la corona a la República Dominicana. No lloraban a esos países, lloraban a este país. O sea que Andreina Martínez hizo un siento. trabajo. Wow, Andreina, Mi gracias. comadre,
de allá de Estados Unidos fue la que ganó. Pero así es la vida. Así es la vida. Imagínate, lo que pasa que Estados Unidos fue que quiso patrocinar el concurso. Bueno, Pero Bueno. sigue, Nikita. Ay, Dios mío. mis felicitaciones para ellas y vamos con el Cyber Avances. Recuerden que este espacio llega a ustedes gracias a Casa Surtidora Ani, con todos los dulces para tus fiestas de cumpleaños y baby showers, ubicados en la carretera Sánchez número 34. Y señores, para ustedes tengo dos informaciones muy interesantes publicadas en la red social Instagram, utilizada por millones de usuarios. Y la primera es que Motion Pillow es una almohada que detecta los ronquidos y los detiene. Sí. Ay, amén. Se promueve Manuel. Ay, amén. Hay mucha gente que se va a ahogar, entonces. Permite el Señor que eso se venda porque está fuerte. Ay, ay, El ay. dispositivo Motion Pillow, desarrollado por la compañía coreana 10 Minds, es una almohada capaz de detectar los ronquidos gracias al aprendizaje automático que, posteriormente, los detienes moviendo la cabeza de la persona que duerme hasta encontrar una posición óptima. 10 Minds es una compañía tecnológica enfocada al diseño de productos especializados para brindar la relajación en la que se dedica a la industria de la salud y la belleza inteligente, incluido el cuidado del sueño. Por ello, uno de sus objetivos es la eliminación de los ronquidos que normalmente están provocados por la posición del cuerpo y la cabeza. En mi opinión, esto es increíblemente perfecto, o sea, y más Pero para- perfectísimo. les recomiendo a Manuel Ventura comprarlo. Oh, ¿Y por qué? aquí al aire. No, a Manuel Ventura, ¿Por no, qué? a Ramón. Yo no rompo. A Ramón. ¿Que no qué? Yo no rompo. Él no se da cuenta que es ron, que Ramón que tiene que comprarlo. Atención, Ramón. Esa señora, Oye, que esa señora, ¿qué? uf. Lo que esa señora aguanta Ramona. es fuerte. A ver si yo tengo que Claro ir para que la sí. cocina. No. Oye, No. adivinen quién no va a dormir en su cama hoy. Señores. Exactamente, porque Sigue hablando al aire, estoy yo, Ramona. yo no sé por qué le gusta calentarse, pero vamos a continuar. Dios mío. No se preocupe, mi amor, yo duermo en el mueble. Y la segunda noticia es, ¿en qué consiste el inodoro de Bill Gates que no necesita No. agua? Ah, y es transparente. No. Ay, sí. Una cosa. Pues bien, Bill Gates se ha mantenido los últimos años trabajando en el desafío de reinventar el inodoro, Prevent the Toilet Challenge. Esto es con la intención de cambiar la vida de millones de personas que carecen de las condiciones higiénicas adecuadas. Se trata de un inodoro que, a través del uso de tecnologías, no utiliza agua para eliminar sus desechos. ¿Y entonces? Según la fundación, escucha, el objetivo de la creación de este inodoro es generar soluciones innovadoras que puedan proteger a las personas y a las comunidades de las infecciones transmitidas por los desechos humanos y permitir que los gobiernos brinden servicios de saneamiento verdaderamente inclusivos que lleguen a las comunidades más pobres. Excelente. Se va a utilizar como fertilizante. A veces, si no se va a utilizar agua, bueno, sería. Una vez se quería implementar una situación, un proyecto de poner tuberías en las letrinas. Eso fue Hace mucho. a mediados de los 90. Porque el gas metano, para nadie es un secreto, de que es de los desechos fecales de los humanos, ¿no? Pero eso no se dio. Era un proyecto que se podía dar en los campos y creo que hay algunas personas que utilizan este gas, en Baní. Utilizan el gas metano para cocinar. Incluso no es tan letal como el gas propano. El gas propano. Sí. Dicen, eso dicen. No le estoy confirmando, sino que no son cosas que creo que estarán en estudio, ¿verdad? Pero eso dicen. Claro, y también para mi opinión, esto es muy bien para las comunidades más carecientes de lo que es el agua y esas tuberías. O sea, si pueden hacer que estos dispositivos lleguen a las mayores comunidades y países carecientes de lo que es el agua potable, y cosas así. Claro. sería una gran ayuda para Pero que está complicado porque ese inodoro es transparente con todo y todo. Ay, Dios, ¿cómo va a Sí, ser? es totalmente transparente. Ay, Dios. Entonces yo creo como que Bill No, pero Gates. se supone- La gente con cuarto se inventa, hombre. Sí, pero Bill Gates no come fritura ni nada de eso. ese tipo. Ah, bueno, también es de verdad. Es Pero come verdad. comida enlatada, que peor. Come No, comida esa enlatada. gente come en vez de... No, los gente tienen